A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx maaih ziangh hoc nzuonx daaih yiem naaiv. Yaac laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh waac mbuo caux se jangx duqv liuz aengx lomh nzoih yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, dongh hnoi mbuo gorngv taux ndau waac mbuo hnangv haaix nor tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux nyei jauv. Ih hnoi mangc gaax mbuo gorngv taux tengx ninh daux gaux weic ninh nyei ga'qiex nyei jauv oc. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux deix ndau waac mbuo hnangv haaix nor corng bun nyei buoz-zaux weic mv bun mbuo nyei nziaamv nongh jiex ndaangc. Nziaamv nongh liuz ninh haih gitv liuz aeqv, ninh mv haih jiex mingh jiex daaih. Naaiv haih zoux bun mbuo cuotv ziex nyungc baengc, liuz benx gamh nziex nyei jauv. Mbuo mv oix nyanc ndie-sai nyei ndie, mbuo ganh zoux nor se gauh longx jiex. Hnangv mbuo hnangv nor zorqv buoz-zaangv oc, mbuo hnangv nor zorqv mbuo nyei buoz sung daaih, liuz aeqv, yietv nanv yietv nanv oc, mv baac mbuo zorqv mbuo nyei buoz-ndoqv nyeiz nyuotv daaih yiem jienv mbuo buoz-zaangv orv. Liuz biei norm buoz-ndoqv naaic, mbuo hnangv nor yietv nanv bungx, yietv nanv yietv bungx. Mbuo hnangv nor naaiv zoux bun ndau waac nziaamv ninh haih jiex mingh jiex daaih oc. Naaiv benx hungh hec haic nyei jauv. Mv baac yiem mbuo jienv jienv zanc-zanc zoux cingx daaih haih tengx duqv zuqc mbuo. Se gorngv mbuo mv zoux, zoux gong nyei ziangh hoc longc qaqv zoux, dingh njiec mbuo yietc dangh yaac mv dongz, naaiv yaac a'duqv goux mbuo ganh nyei orqc. Hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo, mbuo hnangv nanv, yietv nanv yietv bungx, yietv nanv yietv bungx mbuo nyei buoz-zaangv naaiv, ninh yaac haih tengx mbuo nyei nziaamv haih jiex mingh jiex daaih, mbienc siepv yaac henv orqc. Mienh muoz-doic, mangc gaax dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng mbuo manc-manc gorngv. O Ziouv Yesu ganh Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hnangv haaix nor haih tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux weic ninh ga'qiex nyei jauv. Mbuo yietc laanh yietc laanh mienh mv fih hnangv. Jiex daaih mbuo yaac duqv gorngv jiex nyei oc, gorngv mbuo mienh naaic maaih biei nyungc mienh. Maaih ga'qiex beqv, ga'qiex suonc, maaih ndau waac hnyouv nzauh nyei mienh, aengx maaih ndau waac jatv henv waac camv hnyouv liangv nyei mienh. Mv deix biei nyungc mienh naaiv, mbuo mv zeiz haih benx yietc nyungc mienh hnangv. Biei nyungc mbuo zungv maaih nyei. Mv baac haaix nyungc gauh camv jiex mbuo benx wuov nyungc mienh. Hnangv benx hnangv yietc laanh mienh, ninh benx ga'qiex beqv nyei mienh. Mv baac ninh mv zeiz kungx beqv nduqc nyungc hnangv. Ninh yaac maaih ndau waac haih nzauh nyei mienh, heh duqv nzauh nyungc mienh naaiv. Ninh beqv mv baac ninh maaih nzauh nyei ga'qiex. Liuz nor zoux bun ninh muangx nzung ninh yaac kungx muangx nzung nzauh. Liuz aav dangh nyungc baav, zoux nyungc baav gong naaic ninh zoux duqv muonc, zoux duqv longx, oix zuqc zoux daaih gengh yaauc nyei cingx daaih duqv. Liuz ninh aengx maaih ndau waac kuh jatv nyei wuov nyungc eix leiz, maaih dien hnyungv yaac haetc mv haetc nyei jatv. Liuz nor, ninh aengx maaih ndau waac suonc nyei wuov nyungc hnyouv. Nyungc baav ninh suonc nyei, mv zeiz nyungc-nyungc beqv nzengc. Weic naaiv mv baac mbuo yie gorngv nor, mbuo gorngv laanh mienh benx ga'qiex beqv nyei mienh, hnyouv beqv nyei mienh. Ih hnoi mbuo oix daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn. Liuz meih ganh samx mangc gaax, meih ganh hnamv daaih meih nyei m'jangc dorn benx zuqc haaix nyungc mienh? Se gorngv ninh benx zuqc beqv nyei mienh, beqv nyei mienh naaic gorngv waac mv yungz mienh, gorngv waac ciouv, gorngv waac bun mienh naaic mun nyei, m'daaih yietc nzuqc piqv, yietc nzuqc hnaqv, yietc bouv piqv wuov nyungc mienh wuov. Ninh mv nyaangc mienh, mv baac ninh gorngv liuz ninh baac mi'aqv. Zoux haaix nyungc ninh yaac siepv nyei. Meih jouh ninh zoux haaix nyungc nor ninh gengh siepv nyei tengx meih zoux dangh ziangx mi'aqv. Mingh haaix ndau ninh yaac mv bun mienh zuov ninh lauh. Ninh yaac mv oix zuov mienh. Naaiv se beqv nyei mienh. Mv baac se gorngv meih longc zuqc mienh suonc mienh, mienh suonc mienh fai mienh nzauh mienh, mv deix i nyungc naaic zoux sic se gauh donc, zoux haaix nyungc yaac mv benx haaix nyungc, manc-manc zoux, manc-manc gorngv. Mbuo dingc ziangx gorngv 10 norm buangh, ninh 10 norm zungv gaengh duqv mbenc haaix nyungc yaac mv benx haaix nyungc. Weic zuqc ninh funx gorngv donc diqv dien yaac mv benx haaix nyungc. Mienh mingh ndaangc deix, mienh jiez gorn ndaangc, mbuo nqa'haav taux, da'maanc nqa'haav taux. Meih naaic ninh nyungc meih zoux ziangx mi'aqv, mv gaengh, a'hitv deix daaih zoux. Zoux sic donc, gorngv waac donc nyei manc-manc zoux. Fai se gorngv meih nyei m'jangc dorn benx zuqc ndau waac hnyouv nzauh nyei mienh, ninh mangc haaix nyungc ninh yaac buatc jieqv nzengc, mangc haaix nyungc yaac haiz maiv lamh kaux dorngx. Gorngv taux haaix nyungc jauv ninh yaac kungx buatc gorngv naaic zoux mv duqv, naaic mv haih, mv duqv lorqc, mbuo mv maaih nyungc banh zeic. Caux hnyouv nzauh nyei mienh gorngv waac naaic gorngv dangh mbuo haiz lungh ndiev hmuangx nzengc. Weic zuqc ninh gorngv nyei jauv naaic, haaix nyungc yaac benx nzauh nyei jauv, benx hniev nyei jauv. Diqv dien faix-fiuv sic mv baac ninh funx benx domh sic. Da'hnangv ninh mbuo gorngv nor, sic zungv mv longc wuov buoz-ndoqv dorn, mv baac gorngv mingh gorngv daaih longc wuov buoz-juonh hlo. Naaiv se hnyouv nzauh nyei mienh mangc sic ganh nyungc mangc. Se gorngv mbuo maaih zuqc wuov jatv henv waac camv hnyouv liangv nyei nyungc m'jangc dorn, nyungc m'jangc dorn se hnangv nziaaux nor, aav dangh mingh aav dangh daaih, taux haaix mbiouh mv mbiouh nyei, gorngv baac aav dangh la'kuqv mi'aqv. Haaix nyungc laengz liuz mv jangx zuqc aqv. Mingh haaix, gorngv taux mingh ziouc mingh aqv, mv jangx taux haaix nyungc camv. Mienh gorngv haaix nyungc jauv nyiemc zien gorngv, mv baac ninh buatc benx haaix jangx jiuv a'nziaauc nyei sic nor. Hnangv naaic mbuo zuqc weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Mv gunv ninh ziangh daaih benx haaix nyungc mienh, mbuo nyei gong se daux gaux hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv taux maaih i hmuangv mienh, ninh nyei m'jangc dorn se benx waac hnyouv beqv nyei mienh. Ninh beqv daaih naaic ninh gunv jienv hmuangv doic. Mienh haaix dauh yaac zuqc ei ninh nyei waac zoux. Zoux deix yaac gamh nziex jienv zoux, mv zeiz gorngv hnamv ninh fai taaih ninh zoux. Ninh nyei auv buatc ninh hnangv nor naaic gengh kouv nyei. Liuz ninh hnamv gorngv, yiem naaiv jiex yie mv oix ei ninh nyei ga'qiex zoux aqv. Yie zuqc muangx Ziouv nyei waac. Liuz ninh funx ziangx gorngv, yangh naaiv jiex yie oix weic ninh daux gaux. Mbuo corc hnamv ninh nyei, mv baac dongh ninh zoux dorngc nyei jauv mbuo mv haih caux ninh a'hneiv fai dengv ninh aqv. Ninh ziouc za'gengh jorm hnyouv nyei njiec qaqv weic ninh m'jangc dorn daux gaux. Ninh ganh yaac daux gaux, mingh buangh sieqv dorn nyei guanh yaac daux gaux. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh mv dungx bun ga'qiex gunv zuqc ninh m'jangc dorn, mv baac tov Singx Lingh gunv ninh nyei m'jangc dorn. Ninh daux gaux nyei waac se mv zeiz daan gorngv tengx bun ndo waac ninh m'jangc dorn haih duqv bungx nqoi hnangv. Ninh ganh nyei hnyouv yaac haih kuh yiem, weic zuqc ninh yaac nitv fatv Ziouv. Tov Tin-Hungh tengx bun naaiv dauh m'jangc dorn haih goiv yienc, goiv ninh nyei ga'qiex, weic bun ninh haih zoux duqv horpc Ziouv nyei eix. Mbuo benx ninh sieqv dorn, yietc nyungc kuv zingh nyeic dongh mbuo zoux auv nyei mienh haih zoux nyei se oix zuqc hnangv haaix nor cingx daaih zoux bun ninh haih suonc yietc daaih. Yietc nyungc jaa-sic longc jienv nyei se mbuo gorngv taux daux gaux nyei jauv. Mbuo za'gengh oix zuqc longc daux gaux nyei waac, daux gaux nyei qaqv caux hatc maaz tengx ninh. Maaih deix mienh se benx ndo waac haaix zanc yaac kouv, kouv gau siangx benx ndo waac hnyouv nzauh hnyouv huaang nyei baengc, benx daaih yaac lauh yaac mv haih longx. Mv baac ninh maaih dauh naaiv ninh gorngv taux ninh nyei nqox se benx hnyouv nzauh nyei mienh. Haaix zanc yaac buatc kouv kouv wuov, haaix zanc yaac buatc haaix jangx maaih sic daaih hoic jienv ninh. Mv baac ninh nyei sieqv dorn se haaix zanc yaac njiec mv njiec nyei, jatv henv nyei, gorngv waac henv nyei. Mv baac weic zuqc ninh nyei m'jangc dorn ba'laqc nzauh jiex ndaangc, zoux bun ninh haiz jangx maengc naaic maiv lamh hnamv dorngx, mangc haaix ndau yaac haiz nzauh. Liuz zoux bun ninh haiz mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, weic zuqc hnangv haaix nor yaac buatc ninh nqox nzauh. Liuz ninh gorngv ninh jiez gorn mangc taux waac Ndaawitv Hungh nyei maengc yiem Ging-Sou wuov orqc. Liuz ninh buatc gorngv benx ndo waac yietc nyungc dongh ninh samx cuotv yiem ninh nyei m'jangc dorn nyei maengc. Ging-Sou gorngv ninh nyei hnyouv za'gengh haih kouv taux ndoqv, nzauh taux ndoqv nzengc, maiv lamh kaux dorngx. Haaix zanc ninh haiz jangx ninh mingh taux waac daic nyei horngz fai zoux kuotv, ninh haiz ninh benx laanh mienh nitv fatv haic norm dorngx aqv. Ninh hnangv benx waac m'jangc dorn mv baac mv maaih yietc aax qaqv nyei mienh. Liuz ninh ziouc ndoqv njiec, liuz aeqv, ngamv njiec daaih. Ninh za'gengh haiz nzauh. Ninh haiz ninh ganh haaix jangx suei jienv njiec, mun jienv mingh, liuz njunh jienv yiem, weic zuqc ninh nyei hnyouv gu'nyuoz haiz faanh lunc nyei, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mv dauh m'sieqv dorn ninh mangc liuz Ging-Sou, ninh buatc maaih ziangh hoc Ndaawitv haiz hnangv nor. Ninh ganh hnamv, mv gunv Ndaawitv benx yietc dauh hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh, mv baac maaih ziangh hoc ninh haiz maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Mv baac mbuo buatc gorngv ninh maaih lamh hnamv yiem Ziouv. Ninh aengx haih cau jiex ninh nyei m'nqorngv daaih, aengx haih maaih lamh hnamv. Liuz tov Tin-Hungh dorh ninh nyei lingh wuonh yiem waac daic nyei kuotv biaux cuotv daaih go nyei. Liuz mv bun ninh mingh yiem nitv fatv zoux kuotv, bun ninh a'hneiv njien-youh Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh wuonv yaac mv goiv yienc. Liuz Tin-Hungh ganh yaac oix mangc buatc ninh nyei hnyouv nzauh nyei jauv. Tin-Hungh yaac mengh baeqc bieqc hnyouv taux ninh nzauh nyei dorngx. Liuz tov Tin-Hungh daaih taux fatv nyei liuz zuoqc ninh, njoux ninh cuotv daaih. Mv dauh m'sieqv dorn buatc gorngv Tin-Hungh se maaih hnyouv korv-lienh mienh, liuz Tin-Hungh zungv oix maaih hnyouv korv-lienh ninh m'jangc dorn. Liuz zoux bun ninh haiz maaih lamh hnamv dorngx. Liuz bun ninh oix jiez gorn daux gaux weic ninh m'jangc dorn, weic bun ninh haih duqv yiem nzauh nyei naaiv nyungc hnyouv bungx cuotv daaih, mv bun youh nzauh gunv jienv naeqc jienv ninh nyei m'jangc dorn. Mv dauh m'sieqv dorn jiez gorn za'gengh zorqv ziangh hoc weic ninh nyei m'jangc dorn hnoi-hnoi daux gaux. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun ninh m'jangc dorn haih duqv fingv jiez daaih. Yiem jiez gorn daauh hnoi daux gaux taux ih zanc, nzunc-nzunc ninh daux gaux, buatc ninh nyei m'jangc dorn haaix jangx aengx gauh maaih deix njang-laangc, hmien gauh njang, buatc mv ndongc wuov nyei nzauh. Liuz ninh daux gaux lauh nyei, mv lauh ninh m'jangc dorn yaac jiez gorn oix bun Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc gunv ninh. Ninh oix caux ninh nyei m'sieqv dorn daux gaux. Liuz yiem naaic daaih ninh mbuo i hmuangv yietc jauv daux gaux, zoux bun ninh haiz gauh kuh yiem mv ndongc wuov nyei nzauh, yaac haiz ninh ganh nyei maengc haiz maaih lamh kaux, haiz gauh wuonv zinh ndaangc. Ninh nyei hnyouv nzauh nyei jauv mv haih hnangv zinh ndaangc nor, haaix zanc yaac hnangv nor, lauh lauh haiz nzunc baav. Mv baac nqa'haav mv lauh ninh za'gengh duqv bungx nqoi daaih. Tin-Hungh bungx nqoi ninh yiem you nzauh nyei jauv cuotv daaih. Qiex jiez nyei zauv, ninh qiex jiez nyei wuov diuc hnyouv caux ndo waac nzauh nyei jauv, liuz zoux bun ninh nyei hnyouv haiz maaih lamh kaux. Ninh haaix zanc haiz nzauh, haaix zanc haiz kouv, ninh ziouc hiuv duqv gorngv maaih Ziouv caux ninh yiem, yaac bun ninh buatc nyei jauv hiuv duqv gorngv Ziouv caux ninh yiem naaic. Ziex nzunc mbuo nyei ga'qiex, mbuo hnamv nyei jauv benx yietc nyungc zoux bun mbuo ziang naaic maaih naaic nyungc hnyouv mingh lauh jiex ndaangc. Mbuo yungz jienv goux jienv you nzauh nyei jauv. Hnangv naaic m'jangc dorn zanc-zanc maaih naaiv nyungc hnyouv nor, bun cing gorngv aqc duqv goiv yienc haic, weic zuqc ninh nzauh guenx, ninh mv duqv nzauh ninh mv haih yiem. Mv baac mbuo haih bungx guangc, mbuo haih za'gengh guangc taux ndutv duqv nyei, weic zuqc Ziouv nyei hatc maaz gauh hlo jiex mbuo guenx nyei wuov nyungc eix leiz. Mbuo mv dungx souv jienv zuov mangc mbuo nyei m'jangc dorn zuqc ninh ganh nyei ga'qiex ndoh jienv ninh, fai zuqc ninh ga'qiex zoux hlo gunv jienv ninh. Mbuo nyei m'jangc dorn haih duqv bungx nqoi daaih weic zuqc maaih mienh tengx ninh daux gaux. Hnangv naaic mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei m'jangc dorn benx haaix nyungc mienh. Se gorngv ninh beqv, ninh zoux bun mbuo mun, zoux bun fu'jueiv gamh nziex, mbuo yaac tov Tin-Hungh gunv jienv ninh, bun ninh haih muangx haiz Singx Lingh nyei qiex, haih suonc njiec daaih. Ninh benx nzauh nyei mienh, yaac bun ninh mangc Tin-Hungh, ninh hiuv duqv gorngv yiem Tin-Hungh mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv, mbuo mv zuqc weic naaiv nzauh jiex ndaangc. Fai mbuo maaih nyei m'jangc dorn se benx zuqc ga'qiex suonc nyei mienh, zoux haaix nyungc yaac la'guaih zoux. Aav dangh tiuv naaiv, aav dangh gorngv mv benx haaix nyungc. Mbuo oix bun ninh zoux haaix nyungc yaac lauh gau yaac zoux mv ziangx. Tin-Hungh oix bun ninh hiuv duqv oix zuqc gaanv ziangh hoc. Fai mbuo m'jangc dorn benx waac camv, hnyouv liangv nyei mienh, jiex naaiv jiex wuov la'guaih gorngv jienv mingh, zoux bun mbuo zuqc baaic hmien. Ziouv yaac haih gunv duqv ninh. Meih mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo zuqc dingc hnyouv hnangv haaix nor zoux, haaix zanc jiez gorn weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, weic zuqc Ziouv ninh mv oix bun mbuo yietc liuz hnangv nor siouc. Mbuo jiez gorn weic mbuo nyei m'jangc dorn nyei ga'qiex daux gaux, weic zuqc Tin-Hungh ganh nyei waac gorngv, Tin-Hungh oix njoux mbuo nyei lingh wuonh, weic dongh waac mbuo sienx kaux ninh nyei ziangh hoc, Ziouv oix ei jienv ninh nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh tengx njoux cuotv mbuo nyei m'jangc dorn nyei lingh wuonh, yiem ninh nyei hnyouv kouv, hnyouv haiz faanh lunc nyei ziangh hoc, dongh ninh zuqc you-nzauh gunv jienv ninh, dongh ninh zuqc waac qiex jiez nyei jauv gunv jienv ninh, ninh guaax hnyouv nyei jauv, ninh haiz hanc mienh nyei jauv, ninh haiz maiv lamh hnamv dorngc nyei jauv, caux jienv ninh gamh nziex nyei jauv, fai dauh baav zungv nzauh gau hnamv camv gau, zungv siangx oix zoux doqc mbuo ganh, oix jamv mbuo ganh nyei maengc wuov. Mbuo tov Tin-Hungh lengc jeiv nyei tengx meih ganh mangc gaax meih m'jangc dorn maaih haaix norm dorngx dongh waac gauh hniev jiex dongh yie gorngv taux nyei. Meih ganh zorqv deix jauv gorngv mbuox Ziouv, ninh qiex jiez siepv haic fai? Dongh sin ninh ziouc haih mborqv fu'jueiv fai? Fai ninh nzauh gau siangx oix naeqc ganh nyei jaang fai? Fai qiex jiez daaih la'guaih oix niouv cie la'guaih zong, fai dauh baav qiex jiez daaih la'guaih mborqv ga'naaiv, mborqv nzormc yienv lo haaix, dieh dangx lo haaix, zuqc ninh kingv guangc nzengc fai? Meih ganh hiuv meih m'jangc dorn hnangv haaix nor. Meih nzauh haaix norm dorngx jiex, meih gunv zorqv wuov norm dorngx gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, tov meih tengx norm dorngx lengc jeiv nyei njoux ninh cuotv yiem norm dorngx cuotv daaih. Tov Ziouv bungx nqoi ninh. Mv gunv ninh nyei hnyouv benx haaix nyungc mienh, fai ninh haiz hnangv haaix nor, ninh jienh gunv mienh, fai ninh mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, ninh nyei maengc la'guaih hnangv nor yiem jienv mingh, Tin-Hungh haih bungx nqoi ninh, Tin-Hungh yaac haih zorc duqv ninh longx nyei. Ziouv aac, se gorngv Yie benx yietc dauh Ziouv haih longc duqv nyei jaa-sic. Tov meih longc yie benx meih nyei kuv jaa-sic hnangv haaix nor haih zorc duqv yie nyei m'jangc dorn nyei hnyouv fai ga'qiex bun ninh duqv siang nyei daaih, mv zuqc bun ninh yietc liuz zoux nouh. Mv dungx bun mbuo ganh benx yietc dauh dongh waac baeng jienv ninh gunv njiec gunv aiv. Mv baac mbuo oix zuqc tengx ninh, dengv ninh, bun ninh haih borngz, haih mborqv duqv hingh ninh hnamv nyei jauv. Tov Ziouv bun mbuo benx sieqv dorn nyei mienh maaih Ziouv nyei waac yiem Ziouv daaih, hnangv haaix nor haih caux ninh gorngv duqv. Tov Ziouv tengx bun ninh haih gorngv fai haih zorqv ninh hnamv nyei jauv, ninh haiz hnangv haaix nor nyei jauv, bun ninh haih caux yie gorngv fai caux ganh dauh gorngv, weic bun ninh haih duqv bungx nqoi fai zorqv cuotv dongh waac yiem hnyouv ndapv jienv ninh haiz kouv haic wuov diuc jauv wuov, haih zorqv daaih taan bun mienh muangx, weic bungx nqoi ninh. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh nzauh nyei ziangh hoc bun ninh haih nyiemv duqv cuotv, yaac haih duqv bungx nqoi. Mv dungx bun ninh siou jienv yietc zungv yiem gu'nyuoz ninh hnyouv hoic ninh ganh kouv. Tov Tin-Hungh ganh bun ninh haih maaih hnyouv a'hneiv, maaih hnyouv oix jatv, maaih hnyouv oix njiec weic nyungc-nyungc sic, mv gunv sic cuotv daaih mv ei mbuo oix wuov, mv baac bun ninh a'hneiv njien-youh nyei. Yaac tov Tin-Hungh ganh tengx waan fai tiuv ninh nyei m'zing mangc Ziouv. Ninh buangh nyei sic bun ninh mangc Ziouv gauh camv mangc wuov deix sic. Suiv ninh nyei m'zing jaax mangc faaux gu'nguaaic, bun ninh maaih lamh kaux yiem Ziouv daaih. Tov Ziouv ganh bun ninh haih diev duqv, liuz yaac bun ninh nyei lingh wuonh haih hlo daaih, ninh yaac haih gunv duqv ninh ganh nyei ga'qiex, gunv duqv ninh ganh nyei hnyouv, gunv duqv ninh ganh nyei eix leiz. Tov Ziouv orn ninh, tov waac meih nyei njien-youh nyei wuov nyungc youh orn ninh, tengx ninh fingv jiez daaih weic bangc Singx Lingh nyei qaqv, bun ninh benx duqv bungx nqoi nyei mienh, yiem ninh ga'qiex mv benx nyei jauv duqv bungx nqoi daaih. Haaix dauh bungx hnyouv ganh gorngv guai, mbuo mv zuqc bangc haaix nyungc. Ging-Sou gorngv naaiv nyungc mienh benx mienh hngongx mienh. Mv baac haaix dauh maaih cong-mengh, Tin-Hungh oix njoux wuov dauh. Tin-Hungh nyei m'zing yiem gu'nguaaic tin-dorngh mangc njiec, liuz lorz dongh haaix dauh gamh nziex ninh. Tin-Hungh oix njoux wuov dauh, yaac bun wuov dauh haih biaux ndutv ziex nyungc orqv sic. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih maaih noic zuov, zuov taux Tin-Hungh daaih njoux mbuo. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei zaux-mbiec wuonv nyei yangh gan jienv Ziouv nyei jauv mingh. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih siang-waac siang-nzung yiem mbuo nyei hnyouv, cuotv mbuo nyei nzuih, benx yietc diuh siang-nzung ceng Tin-Hungh, bun mienh haih duqv buatc yaac gamh nziex yaac bungx hnyouv Ziouv. Tov Ziouv fingv mbuo nyei lingh wuonh, dorh mbuo mingh yiem waac kuv jauv weic Ziouv ganh, mv zeiz weic yie hnangv. Tov Ziouv njoux mbuo, dongh benx Ziouv nyei mienh, bun mbuo haih mingh Ziouv wuov kaux Ziouv. Liuz mv maaih haaix dauh zuqc dingc zuiz, weic zuqc mbuo bingx jienv Ziouv nyei ndaapc-ndiev gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx meih mbuo, yaac tengx mbuo yietc zungv. Mbuo weic mbuo m'jangc dorn daux gaux, mv baac jangx jienv hnangv mbuo jiez gorn gorngv nor, mbuo mv zeiz kungx weic ninh mbuo daux gaux, mbuo yaac zuqc weic mbuo ganh daux gaux. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv hnangv nor jangx taux yaac weic ninh mbuo daux gaux, Tin-Hungh zungv oix muangx mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh yaac oix dau, weic zuqc mbuo i laanh gapv jienv benx yietc laanh mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv tengx ninh, se hnangv yietc laanh mienh maaih bung ninh mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac maaih maengx ninh mingh nqamv Tin-Hungh heuc Ziouv nyie daaih, tengx njoux yie mbuo i hmuangv, tengx njoux yie m'jangc dorn. Yie mbuo a'hneiv buangv hnyouv nyei bun Ziouv gunv ninh, mv zeiz bun ninh ganh gunv ninh ganh. Haaix dauh mienh gunv ganh, wuov dauh mienh benx ndo waac korv-lienh haic nyei mienh. Mv baac haaix dauh mienh laengz bun Ziouv gunv, wuov dauh duqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv buangv nzengc ninh nyei maengc. Liuz ninh nyei maengc ziouc haih benx Dongh waac haaix dauh taux fatv, wuov dauh buatc Ziouv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo samx mangc gaax mbuo nyei m'jangc dorn benx zuqc haaix nyungc mienh. Ninh ziangh daaih hnangv haaix nor, mbuo a'hneiv bun Ziouv goiv yienc ninh, a'hneiv bun Ziouv bieqc daaih yiem ninh nyei hnyouv zoux gong. Ziouv caux ninh gorngv, ninh mbuoqc duqv. Ziouv bun ninh goiv yienc, ninh haih goiv yienc. Mv baac da'faanh mbuo longc mbuo ganh nyei ga'qiex, longc mbuo ganh nyei waac, longc mbuo ganh nyei eix leiz gorngv nor, ninh mv mbuoqc, ninh yaac mv haih goiv. Mv baac tov Ziouv tengx oc, bun mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh, weic bun mbuo za'gengh haih tengx duqv zuqc ninh, mv zeiz hoic zuqc ninh nyei maengc. Daan ninh ganh nzauh zungv gaux aqv, mbuo corc mingh jaa bun ninh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, bun mbuo daux gaux za'gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv ziepc zuoqv nyei weic ninh daux gaux. Mienh muoz-doic, mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih qaqv nyei daux gaux jienv mingh oc. Hnangv naaic dieh nzunc mbuo buangh mbuo maaih maanc aengx gorngv jiex oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.